26 tarik September 2022 ni salo chini TISF Rajya Sonmilon chwng khlaina thang tongo Agartala Town Hall o. Sei Town Hall o, sei Rajya Sonmelono chini rajyoni, chini Tripura hasteni TISF ni protekta sub divisional ni chini TISF ni netritwo ri tongnai, chhatro songothon ni chini leader tongnai, convener, joint convener, member, in charge, jotono a dino phai manjak phainai. Borokno tini kobokna bagwino tei rajyoni chini je Tiprasa student tongnairok, chhatro tongnairok, college o pori tongnai, school o pori tongnai, borokno o pandao phaiwi, o program o, o seminar o, o conference o phai manjak phaina bagwi kobokna bagwino tinini chini o press meet. Kajei chini TISF ni o panda a dino tamoni bagwi khlaijaknai hinmale, TISF ni kisu ideology, kisu chini demand tongo. Sei demand tei chini ideology no twi chwng a dino kok salainai. A dini pandani bagwi chwng tini kaisa preparatory committee chwng chonglaikha. And sei preparatory committee ni bisingtwino chini a panda songchajaknai, khlaijaknai. And chini bubagra a pandao chini je TISF ni central, rajya bipik je chini sonmilon wngnai, oro chini Maharaja Pradyut Bikram Manikya bo a dino chief guest wngwi phai manjak phainai. Hinkhe tabuk chini TISF ni kisu charter demand tongo, o demand no twi ang kisa chini lukurokno, chini student je tongnairokno, tinini chini je oro press bayap tongnairok bai ang borokni bisingtwi ang sana muchungo, khwnarina muchungo. Chini demands tongnai TISF ni puila hwnkha khe chini tongo, chini Greater Tipraland, obo chini chhatro songothon ni bisingtwi chwng boni bagwi chwng andolon khainai, obo chini ek number chini demand tongo, Greater Tipraland chwng nango. And dui number tongo, protekta school o chini Kokborok, Kokbru phano wngkha, Halam phano wngkha, Chakma phano wngkha, protekta subject, protekta je bhasani teacher dakti dakti kheno appoint ma khainai. And tin number chini demand tongo, protiti college o, college ni je council o chini ST rokni bagwi, Tiprasa rokni bagwi 70% aroni council ni je achukthai, obo chini bagwi reservation ma tongnai. Char number tongo, chini bagwi, Tiprasa ni bagwi separate university hoitoba college ma khlainai, chini demand tongnai. Kendra sarkar wngthung, rajya sarkar wngthung, chini bagwi separate college ba university, chini bagwi sudu college, university ya, medical college wngthung, engineering college wngthung, protiti je rwng swrwngjaknai tongmani, obo jotono chini Tiprasani bagwi alada khai khulogwi marinai. And pas number chini demand tongo, 10ta degree college chini protiti Tiprasa amchaio chalu khai marinai, kwtal babe tangwi marinai. Soi number tongo ST Boys Hostel, Khumulwng Degree College ni bagwi, Kanchanpur Degree College ni bagwi, Omorpur Degree College ni bagwi, Gandachara Degree College ni bagwi, Longtrai Valley Degree College ni bagwi, tei Girls Hostel Udaipur College ni bagwi khulogwi marinai. Obo chini demand. And sat number tongo je maximum school ST hostel, obo chini oro Tripura ni Tribal Welfare Department bai duljagwi tongo. Boni bagwi chwng sana muchungo je protiti je hostel rokni infrastructure emon sitrai thangkha, emon khe hamya, amoswk khe tongnani moto ya poribesh. O hostel rokno tei je rwngnok tongnairokno dakti dakti kheno obono repair ma khainai, obono kaisa school ni poristiti, poribesh o ma tubunai, obo chini demand tongo. And 8 number tongo chini ST scholarship, stipend ba onyanno je ST rokni je chhatro rokni je sujog subida tongmani, oboni je handling khaimani je processing je aboni je department doptor abo chini TTAADC ni yaphao ma yapharnai. Obo chini atta demand o twi chini TISF chini andolon khlainai. And tai kaisa tongo o je ST chini protiti teacher, je tabuk teacher crisis wng tongmani, chini ADC wngthung, non ADC wngthung, bises khai school rogo Kokborok teacher, je crisis wng tongmani Kokborok teacher dakti dakti kheno fill up ma khainai, dakti dakti kheno recruit ma khainai, obo chini demand tongnai. And ADC ni protiti school o teacher kwrwi, boni bagwi recruitment dakti dakti khaina bagwi chini kaisa demand tongnai. Hwnkhe omo swkno chini je demand twi chini TISF ni bwskangni chobao chwng ongkhornai. And o demand no twino chwng bwskango ja kisu khaina nangmani chwng satro rok nangkha hwnkhe chwng kotor chobao chwng ma thangnai. And tabuk ang kobokna muchungo chini protiti Tiprasa amchaini joto chini satro rokno bwskangni 26 tarikni salo Agartala Town Hall o TISF ni conference wngna thang tongo, o conference o phai manjak phainani bagwi jotono ang kobok munaro. Hambai. Time koita somoi, koita somoi? Jora hwnkha khe phung 11ta ni simi chini panda chengjaknai and kholopjaknai saringni 4ta rokni bisingo. Bubagrano karwi bo tai sabo sabo manjaknai o? TISF o bubagrano karwi tai kebono chwng ringglak, karon chhatro chhatrono, chhatrorokni kwcharo rajnoitik netarokno chwng ringna thangya. And chwng bises khai chini chhatrorokno, chini chhatrorokno chwng politics bai kisa hachalwi tongna muchungo. Chhatro hwnkhe chhatroni jagano chwng ma tongnai and chhatroni level o chwng ma tongnai. Hasteni joto school college committee khamani yagulo de o panda le khlaina nai tong bwskang 26 tarikh o? Chini committee motamuti 70% paijak, tai 30% baki tongo. O 30% committee obo automatic khajagwi tongo. Tini bo haino chwng Longtrai Valley ni chwng sub division committee khaka, full fledged committee. Thangnai salo chwng Kailashahar and Kumarghat jointly chwng kaisa committee to khaimaliya full fledged, but committee no khana bagwi, borokno naikolwi twi dulna bagwi chwng in charge chongwi kabkha. Kaje chini salpotini chini activity choli tongo committee khanani and bwskangni je 26 tarikni program obo adino bises khai chini full fledged jara committee tongnai and jara je in charge tongnai rokni bisingtwino o panda khlaijaknai. Emne norok o je student ni je demand tongmani amo sorkar ni jagao je yapharna hinwi samani, amo ki sorkar jodi step nai khe tamo khlainai bwskangni? Iko movement ma khainai, chhatrorokni movement obo sudu India o simiya, Tripura o simiya, sara biswo no khlaijago, omo hai kheno chwngbo movement no ma thangnai. Karon chini master se kwrwi, teacher se kwrwi hwnkhe chwng chhatro le tamo khainai ba? So without teacher chwng student tongwi bo kunu kwrwi bai baksa. Kaisa chwng sikha si maya hwnkhe chwng school o, college o thangwi mungsa lab kwrwi. Boni bagwi chwng teacher nango, teacher chwng jesa khe phano chwng teacher recruit khainai and sorkarno chwng pressure rwna bagwi doi. Amo ki state no norok demand khai teacher ni? State. Chini state phano wngthung, ADC phano wngthung, chwng school o teacher nango, college o teacher nango. Tei kaisa bisoi, norok tabuk haste dal bidal ha kotor party o thani committee khlai. Tiprasa rok social media bwtwi reaction eba bwtwi response man tong norok? Na, chini Tiprasa rok rwng swrwngnai jara tongnai rok borokni response kaham no. Borok bo naio je borokni je jwngjal, o jwngjal solve wngthung. Karon thangnai chwng Agartala ni ekdom heart of the city o je chini Boys Burjong hinwi je kaisa school tongo, boni hostel o chwng thangwi visit khaimani chwng nukha. Gana o no chini wanjwi bosongni hostel bo tongo. O hostel o khe fan ni bo biyal kwrwi, twi nwngjaknai ni bo biyal kwrwi, infrastructure bo kaham maintain khaijak. But ekdom opposite side o chini Tiprasani je hostel, oboni condition belai kheno chaya, infrastructure chaya, fan kwrwi, twi nwngjaknai kaham kwrwi, filter kwrwi, light kwrwi, ei obostha o tongo. Kaje Tiprasa chini chhatro tongnai rok belai jwngjalo tongo. Hostel o borok tongwi bo chamung kaham ma chaya, twi kaham ma nwngya, fan kwrwi, current kwrwi, and nogo tongwi jara porinani hinwi uansugwi tongnai rok, borok bo haino rang puisani bagwi biyal wngwi borok hostel ma naitugo. Kaje sorkar jodi ST rokni chhatro rokni bagwi jodi uddog nahaino tong khe, development khaina hinwi jodi uansugwi tong khe, agami dino je tabuk je biyal wng tongma rok abo dakti dakti no borok o samungno twi khaina wngthung. Tabuk kwbangma Tiprasa student rokni scholarship ni twi kisa jwngjal tongo. Abo tei TSF rok tamo rok khaimani tamo? TISF rok. Chini TISF scholarship no twiwi chwng andolon thangnai and scholarship protiti chini je chhatro tongnai borokno chwng ri rinai. Kebo phano khoroksa phano bad thanglak and onyanno chhatro songothon borok tamo khai chwng saimanya, but TISF is always ready.